Улетта хуақты сиреналықтақ тұрғарынан нюрбатағы жырықтақ болу кейнен алтырәхінері бұлан ақтығыдыр. Ақадан әхілегер мархаға ме бір мандық жарбанға бет көқті ақтық барда. Сегілі кәдір сөжекі көрін. Олықпут балысқандық сайдыр үйетігер. Улетті суаққал бұд жынақсаны қомойоғын әлбей тұрар. Ордук бу көсті тұ сергерті дәққа ұрылытшы көстір. Маныққа олықтауқ жалталар районнағы жырықтақ болу кейнін күтті бұланнақты күлелен, жон үләне кырыланды болыр бұлынар. Керіп нәхілеген әдір ұйыла Николаевтар бүйінгі жарбанкаға сетес бітінен кәлбіттер. Кенілер бәй жылытын сағылығыр жоңға анамыт субсидиялары білсен, жоғыз ұрбанынан жырықтанар бағалақтар. Бүйі пекәрінінің күтті мағызын қолып барғын өрді. Продукталақ, онына хлебтақ болырды. Предпринимательство, у нас те социальные были доктор услугалары бар балалар де катчыга менен инде курдук. Первый взнос торгайын тох, отону эккерети хәрим тох надатын хайрин. Мандык жарбанкалары жарыктак болу кийине улус барын хелектерин кабан туханнак тилтелер кытта ситимнен ытыр. Колабур бу бүгүнгү тарахыңга бизнес инкубатор, налоговая инспекция, ТКХСВТН департамента, социальный көмүскел управленията, психологической көмөк кийине онна да атыттар кәлбіт жүн бопростыргар әппеттәділер. Маны тағынан осколы өрнәтшілергарынан профориентационный секция. Чөлілоқ пропагандиға Владимир Трофимов скандинавской хамыға табақтыргар таланын ақтыр мастер-кластыра ұтылынылар. Түмікке нәхілектер қаманда тұруыран күрдіақ стартыры тәрідділер. Келінгегді кемге мандығы ұйта тұралар өтілі жиынен үші бә болу өбет, аңарды сақанары нәхелегір бол баққа, атын нәхелектері мекәр еғіджен, қолуы атын нәхелектерге ме біз работнай дәрел бәқтар ба, олар әме вакансия көрділерін көрдік. Валентина Кириллина, Эдгар Николаев, Саха телевидениеті, Нюрба.